Xefe Estadu José Ramos Horta kondekora medalla Orden Timor-Leste ba reprezentante UN Women iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora medalla Orden Timor-Leste ba Nishtam Satyam, reprezentante UN Women iha Timor-Leste, hodi rekoñese ba nia servisu ne'ebé durante ne'e halo iha Timor. Orden Timor-Leste mak nasaun nia aas liu ne'ebé fó ba individuál sira ne'ebé hala'o ona servisu esepsionál no meritóriu ba nasaun. Satyam simu medalla Orden Timor-Leste tuir dekretu Prezidente Repúblika númeru 93/2026, nu'udar rekoñesimentu ba nia dedikasaun, kompromisu no kontribuisaun sira durante ninia mandatu nu'udar reprezentante UN Women iha Timor-Leste. Bainhira remata kondekorasaun, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e hateten, Nishtam Satyam husi Índia tinan barak iha Timor nu'udar reprezentante UN Women iha Timor-Leste. Ita iha relasaun naruk ho Nasoins Unidas, ajénsia sira. Maibé señora ida-ne'e husi Índia, ema ida di'ak tebes, nia la halo de'it hanesan teoria, nia buka duni tulun feto sira. Tanba ha'u hatete sempre ba nia, ha'u lakohi rona tan be workshops, ko'alia kona-ba capacity building, capacity building. Ha'u hakarak haree apoiu konkretu ba inan sira kiak ne'ebé halo business ruma. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós hateten, Nishtam Satyam dezempeña papél signifikativu iha promosaun direitu feto, igualdade jéneru no empoderamentu feto, no hametin partisipasaun feto iha sosiedade timorense durante nia misaun nu'udar reprezentante UN Women nian mai Timor-Leste. Nia kontribui ona ba dezenvolvimentu inisiativa no polítika sira ne'ebé ho objetivu atu avansa igualdade no direitu feto iha Timor-Leste. Fó onra ba nian, la'ós de'it ba polítika sira ne'ebé nia ajuda forma, maibé ba moris sira ne'ebé nia fó impaktu no odamatan sira ne'ebé nia loke ona ba jerasaun feto timoroan sira iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.